Intayan iti sa bali pa nga damag. Lalaki ana bagkong iti ili ti banna. Sana mapakawan ti katugangan na anang bagkong kinkwana. Alang nga bagkong ka bag na bagkong. Pakawang nga nga dagos. It's saan di pa nga na naglunit DJ na bagkong. Pakawanan nakakidi. Adan tulat ta scar na deta. Kat adan tulat ta nagbaitan yung adwan. Okay? Narigat ti pumakawan nung kakasoy lang. Tapos anong nga tatiraso na. Hinta man naman ti detalye ka dito. Hinta man DJ ban na. IFM News. IFM News. IFM News. Agpapan ka lagi ito'y ket nasakit tinakyam ni Mr. JP Marcos ti katugangan na anang bagkong kenkwana iti kalabes iti barangay 20 Crispina Banna Ilocos Norte kunana asaan na mapakawan daytoy ken saan ang amo no ana talaga ti problema na kenkwana gapo ta daytoy ti maikado agundaway ana tagbat isuna babaen ti katugangan na amo sir ta nagsingput amo kinyana sir amo mo tamo nga kwak kinyana no ape nga din no ape ibagada nga didak kay sir ka ape siya lat tagarod ti pagdirdiretso na ore tinagtagma naman din namin sanon sir iti mo lat umayan na kuna ti asawa na ni Mrs. Marilyn Marcos ana sakit met tinakem na ken tatang na gapo iti daytoy nga ububraen na ti pamilya na madi asya kapag umalakab kabalay ni tatay o pagyanan nan sir. So anang mati amo nga rason ma'am no apay nga kasjay laangan ti kasalangguran na ken ti asawa mo. Amo asya apay nga gurguraan na di asawak sir. Kabayatan na imbatad na akos bilang man makitkita dati katugangan na iti uneg ti barangay daket saan da nga agalumiim nga agtawag ti pulisya gapo ta iso iti napagsasaritaan da. Gapo iti daytoy apasamak ket mangnamnama iti pamilya nga saanan nga agsublipay daytoy a miyembro iti pamilyada nga umay mangreribok. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, Tatak, RMN,